Hei, Siim siin. Räägin teile korrutamisest veel edasi, räägime nüüd huvitavad asjad ära, mida me eelmises videos jõudnud rääkida. Nii, esimene asja on see, et korrutamismärk. Ma kasutasin pidevalt sellist punkti numbrite järel, kui sa mäletad, näiteks 5 korda. Korda ajal ma kirjutasin punkti. Et samamoodi, kui sa nüüd võtad oma vanema venna või hea kalkulaatori või sa võtad selle sama kalkulaatori siit arvutist, ma nüüd näitan, siis sa ei näe siin kuskil ühtegi sellist asja. Et kas siin siis kalkulaatoril puudub korrutamine või? Et seda nüüd mitte. Et siin me võime korrutada näiteks selle märgiga. Ja see märk millegi pärast hoopis on rohkem selle moodi välja. Et väga paljudel taskukalkulaatoritel ongi selline konkreetne X nagu siin, mitte siis korrutamise märk. Noh, võime katsetada, kas see töötab see märk. 3 korda 1. Korrutab 3. 3 korda, mis me eelmine kord tegime, 3 korda 4 tegime ka eelmine korda ära. See võrdub 12-ga, vaatame, kas see võrdub 12-ga. Võrdub 12-ga, ehk siis see märk töötab. Ärge laske ennast ära hirmutada sellisest punktist või X-i moodi märgist. Need on kõik korrutamismärgid. Panengi nii. Nii, teine asi on see, et ükskõik, kui me nüüd võtsime korrutamine 0 korda 11, oli meil eelmine kord viimane asi, mis me võtsime. Et samamoodi, ja see võrdus siis nulliga, samamoodi kui me võtame, nüüd võtame maru suure arvu, võtame 0 korda, võtame 3250. Nii, millega see nüüd võrdub? Et 0 korda võtame 3250. Mitte ükski kord ei võta seda arvu, ehk siis ma ei kirjuta ühtegi korda seda arvu siia. Ja kui ma ei kirjuta ühtegi korda, siis tegelikult võrdub nulliga. Samamoodi võime teha siin, võime hulluks minna, võime siin kirjutada 1.353.438. Et sa veel just nii suurt numbrit ei tea, aga kui sa selle korrutad ka nulliga, siis vastus on null. Ja ükskõik, mis arvu sa korrutad nulliga, on vastus null. Et see on siin huvitav asi, mida on mõnus teada. Samamoodi võime, siin korrutasime 1 korda 3, aga me kasutasin nüüd kalkulaatori märki siin korrutamisele, aga ärge siis laske häirida ennast. Pand tähelegi. Aga siis ühega korrutamine on teine huvitav asi. On, et kui me korrutame ühega, siis me saame selle sama numbri ise enda. Me siin oli, üks esimese arvutuse oli, et 1 korda 3, ühe korra võtame 3 ja see oli siis 3. Et samamoodi, kui me katsetame näiteks siin selliste suuremate numbritega, et 1 korda võtame näiteks 12, 1 korda 12, see võrdub ka selle numbriga ise. Niimoodi, kui me võtame nüüd selle sama numbrit, vaata, mis sellega juhtub, et kui võtame ühe korra, võtame siis 3250, ja see ei ole nagu ime, lihtsalt nagu eraldi välja valitud arv, see 3250, see on selline suvaline arv, mis on, et võiksin võtta 3249 või missuguse numbri, võiksin 5000, aga võtsin siis sellise numbri, et millega see võrdub. Kui nüüd me kuulame seda lauset, et 1 kord võtame 3250, et millega see siis võrduks. Jõpp, täpselt. See võrdubki selle sama 3250. Ja see muster läheb edasi, et kui me võtame 1 korda, võtame mingi 3.500.034, siis võtame, selle puhul see kehtib ka, et on 1 korda, võtame 3.500.034, see võrdub selle sama numbriga, mis me siia kirjutasime. 34. Nii. Ühesõnaga, ühega korrutamine ja nulliga korrutamine on üsna sellised etteaimatavad vastused, mis hakkab tulema. Nii. Siis ma tahtsin veel tuua nende siniste sidrunite näite juurde, et meil oli niimoodi, et oli 3 sinist sidrunit, et oli 3 korda 1 ja see oli siis 3. Aga mis siis saab, ma tahtsin küsida, et mis siis saab, et kui meil on näiteks 3 korda 4, et kuidas me siis need sidurunid saame siis üles kirjutada, et
liites saime, et on nüüd 3 korda 4 on siis, võtame 3 korda 4 on siis 4 plus 4, kui kirjutame korrutamise lahti liitmiseks plus 4 ja see võrdus 12-ga. Aga kuidas me nüüd sidrunid saame, sinist sidrunid saame ka siia üles kirjutada? Et selle jaoks kirjutame nad, ma näitan siis selle kirjutamisviisi, kuidas see kirjutada, et me kirjutame nad üksteise alla, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Nii. Ja teel selline kirjutusviis on veel teise pärast ka kasulik, teise asja pärast. Et kui me näeme, siis siin tekkisid sellised read, ja siis juhuselt teksid siin ka veerud. Teen kiiresti nüüd ära siia. Nii. Ja nüüd üks kõik, mis pidi sa võtad. Siin on siis... Siis sa saad teada, mis arve sa pead oma vahel korrutama. Eks siis sul tulevad siit välja... Mõtlen kohe ette ära, et tuleb välja arv 3 ja tuleb arv 4 välja. Siis vaatame, kus kohas nüüd peidus on, et siin muidu neid näha ei ole, aga koha on näha. Nii, kui me loeme kokku need read nüüd, see on üks rida, kaks rida, üks rida, see on teine rida, kolmas rida, neljas rida. Ehk meil on 4 rida ja nüüd loeme ära tulbad. Meil on üks tulp, kaks tulp ja 3 tulpa. Leidsid üles see 3 tulp, 2 tulp. 3 tulp ja 1 rida, 2 rida, 3 rida, 4 rida. Ehk siis nüüd tulpad arv on 3. Ehk siis me selle arvu 3, mida me korrutama peame, saime tulpad arvust. Ja teisena ridad arvust saime selle 4. Ehk siis me saime teada, et sisuliselt me võime siin nüüd väga lihtsalt üle ka loendada need sinised sidrunid. Aga lihtsam on, kui me teame juba, et palju 3 korda 4 on, siis me ei pea hakkama isegi neid, ma ei pea seda vaeva läbi käima, et läbi lugeda, et palju neid on. Kui ma tean, et 4 korda 3 on 12, siis ma loen ära, ma sätin need sidrunid sellisesse järjekorda. Nad võiksid olla ka eks siis täiesti suvaliselt, aga sellest ei oleks midagi kasu. Ma joonistan siia mingi aru, et siit me ei saaks teada, palju siin need sidrunid on, peame ikka ükskaval läbi lugema. Aga kui me need ilusti suudame reastada need ridadesse ja tulpadesse, siis meil on üsna lihtne seda teada saada. Eks me loeme ära, mitu rida neid on ja mitu tulpa neid on. Eks mitu rida ja mitu tulpa. Eks siis 3 tulpa, 4 rida ja see võrdub kokku 12. See on selline ka kasulik, et kuidas saab siniseid sidrunid kasutada selliste suuremat arvude puhul kui siis 1. Et pange nad üksteise, pange tehke selline tabel nendest. Praeguseks siis kõik, olge tublid ja tehke kindlasti korrutamise harjutusi harjutusväljakul.